Það er kannski fyrir áleikurinn sem ná verður ykkur að falla í dag. Já, það var svona lítil ákæði sóknarlega í fyrir áleik. Þannig sé sko að lið sem skora bara fjögur mörk í fyrir áleik þá á geta fá skilið til að vinna en samt að vörnin mjög góð í fyrir áleik sem gerir okkur heldur okkur. Þannig sé svona innan handar að við getum alveg ógnað þessu sko. Svo sóknarleikurinn var gerð erfitt. Svaraði þessu svo með 16 mörkum í seinna leik og vandalega bara talsvist ánægðari með þá spilamennsku heldur en það sem það sýndi í fyrir. Já, þetta var alveg svart og hvítt. Bæði bara, mér fannst bara meiri ákafi og meiri svona viljið þess að gera þetta krafti í seinna leiknum og við ákveðum það bara í hálfleik að við bara koma krafti og sýna hvað í okkur býr og við gerum það ákveðlega. En tap. Núna alltaf spiluðu þessu lið til úrslita Íslandsmeistaratitilinn á seinasta tímabili og var alltaf náttúrulega eins og leikurinn í dag leit út á er gróttan þá skrifur undan ykkur. Hvað finnst þér svona að vera það sem þær hafa fram yfir ykkur? Nei, ég veist erfitt að segja að þessi eitthvað fram fyrir okkur. Þetta er auðvitað svona álík lið og í dag voru bara gróttu betri. Ég tel okkur samt vera með hörku lið og eigum að geta ógnað þessu miklu betur sko. En það er margt sem getur bætt og það er ekki bara út og gagga eitthvað gróttu en það er margt sem er svona bæta og munur bæta því. Takk að þér fyrir.